moments later. Jæja, einu vöknuð. Glápir bara myndaðalina. Jæja, nú ég komin heim úr bakarínu. Keypti smá bakkelsi. Ég átti eftir að segja ykkur hvað ég að gera. Ég svo stressuð sko. Ég bara sjaldan verið einn stressuð í lífinu. Mér líður þessi fyrir próf, starffræðipróf eða eitthvað. Ég og Tómas erum að fara í viðtal hjá Ísland í dag og það verður að fara að spyrja ykkur spurningar varðandi fæðingarmyndbandið og YouTube og samfélagsmiðla og hjálp. Nei, hjálp. Þetta verður bara gaman. En svo eru þeir sem þekki mig, eða þeir sem eru búin að fylgjast með mér á YouTube, viti hvað ég er klaufaleg og já, þeir viti bara ég er klaufaleg og ég veit bara ég er að fara að segja eitthvað rosa stúpid. En ég er allavega búin að kaupa handa kanillengi og dósant og kannski hjálpar það eitthvað. Þeim að klippa út eitthvað bull sem ég segi. Ég skil ekki hvernig fólk getur verið í sjónvarpi og þið hugsið það örugglega, ég skil ekki hvernig þú getur verið á YouTube, en það er ekki eins, þú veist, ég ræð hvað ég set inn hér þegar ég tala við ykkur og ég segi eitthvað kjaftaði þá klippið það út sem er í annarri hverju setningu sem ég segi eitthvað bull og ég klippa það út þá. Fyrsta sinn í Ísland í dag. Sittur bara hér. Sittur bara hérna. Continue. Sama, continue, say papa mama. Ekki horfði ekki með mig. Hú, þau voru að fara. Tómas, gekk þetta vel? Ég veit ekki, ég vissi ekki hvert ég ætti að horfa. Tómas vissi ekki hvert hann átti að horfa, ég vissi það ekki heldur. Hún horfði á Hún er ekki þig. mynd, náttúrulega. Ég veit það, en hún horfði á þig svona skilurðu? Já. Og þá var ég bara, ok, hvert að ég að horfa meðan hún er að horfa á þig? Þá var ég bara hérna. Ég horfði stundum á kallinn. Já, það er verra, hann var baka myndaðina. Ég veit það. Og í það var þetta að horfa myndaðina. Ég ætla bara að horfa á... En þetta gekk samt vel. Vá, ég rauð í framan, sko. Ég var svitna. Bara hreinskilnislega sagt. En já, Emilía var rosa mikið á mæknum, eða svona í hérna hljóðinu, þannig að við veitum ekki hvernig það heyrist. Og þau sögðu, já, þá þurfum við kannski að koma aftur og taka þetta upp á nýtt. En nú fögnum við þessu. Vel gert. High five. Vel gert, Emilía. High five. Biggi, biggi, biggi. Ég ætla að hlæja. Hvað er í gangi eiginlega? Lítið sætt að segja heyrt. Ég var búin að kaupa eina svona litla. Ég og Tómas ætlum að deila einni svona. Af því að þetta var svo sannarlega að fara út fyrir þægindaramann. Það er gott að fara aðeins út fyrir þægindaramann inn á milli. Það er hollt fyrir okkur og það sé ekki alltaf gaman. Ó, ég held ég væri að fara að poppa upp svona. Nei. Ekki upp með raftir, Tómas, barnið sér. Það er magnað að hafa ekki komið prump með þessu í leiðinni. Hvað er að gera? Við skeytum á bak, ég er að dokumentera það. Við? Jú. Vantilega þú? Já, ég skeytum á bak. Herru, ég var búin að skipulegja þetta alveg. Ég var búin að setja Emilíu í vagninn og hún var að fara í sinni lúr. Ég var búin að ná að svæfa hana, klukkan var korter áður en þetta að byrja. Nei. Við erum ekki með stöð 2. Fór þess að til foreldra minna sem eru erlendis núna. Og þau hafa alltaf verið með stöð 2. Ég veit ekki hvað gerðist. Það var bara eitthvað innskráning. Og ég er að hringi mömmu og pappa stanslaust, þau svara mér ekki. Já, þau eru komið með leið á mér. Ég er búin að heyra of mikið greinilega. Þannig núna er allir bara búin að sjá þetta, ekki ég og Tómas og Emilía. En já, við erum að leiða upp í graf og til foreldra Tómasar svo við getum horft á þetta þegar þau eru með stöð 2. Komið sæl og verið velkomin í Ísland í dag.
Arna Petra Sverrisdóttir og Tómas Ingi Guðnason hafa verið par frá því þau voru 14 ára. Fyrir rúmum 2 árum setti þeir myndband á YouTube fyrir vini og vandamenn af flugi sem þau fóru í saman. Fyrsta YouTube-myndbandið. Þar sem Tómas var í flugnámi. Tómas. Herru, ég sé að klippinguna. Pöddum í nýrri íbúð til fæðingar frumburðarins nú í byrjun árs. Já, í dag eru myndböndin orðin hátt í 60 talsins, en þau segjast líta á YouTube-rásina og bloggið sem Arna heldur úti á Trendbed sem nokkurs konar nútíma dagbók. Segja má að YouTube-rás Örnu hafi farið á flug þegar hún setti inn myndband af augnablikinu þegar hún komst að því að hún og Tómas ættu von á barni. En myndbandið fekk yfir 20.000 áhorf. Getið bara fínt, Tómas minn. Keypti fiska og bara henda hann í ofnin og... Hvað? Fiskaðan bara henda hann í ofnin. Nei. Hvað vorstu að gera? En maður sér það að þetta er mjög mikil vinn sem liggur á bak. Maður hlustar ekkert svona myndband fram úr erminni á kortinu. Ég veit ánægð með að hafa komið. Það var mjög flott. Nú get ég andað. Hægar. Ég var að fara heim, Emilía. Ég var að fara heim. Sjónvarpinu. Varstu í sjónvarpinu? Þú varst ægilega í sjónvarpinu. Þú varst ekki að höra það. Elskar gubbilíðis.